ayŏng khăp ñu, Hĭt Êban, leh iêu Ama Lhiang, Hĭt, iêu leh mơh. Mă tuôn kâo jing anak kâo tlâo, hlăm êma čô, tlâo mơ̆ng tơ ñu. Jing tơ anăp ñu, kơ pŭ, leh iêu jing ngăm, jing kơ ai ñu leh mơh. Anăn hĭn, adei pŭč ñu, Hĭt Êban, leh iêu ai pŭ. Hlăm êma čô, hlăm adei ñu, jing sa čô anei, jing sa čô, hlăm adei anei hĭn. Hlăm dua leh, tuôn kâo ñu kơ jing, kơ êsei, tuôn bi tuôm hŏng arăng ai, hlăm thŭn 1952. Thŭn diñu mâo mbĭt jing dua păn čô anak, êma mniê, leh anăn pă čô êkei. Sa čô anak êkei diñu mbĭt kơ Aê Diê hlăm thŭn 1971. Sa ăt phung anak ñu dôk mâo sa păn čô. Êkei mniê, leh sa čô êkei pŭč, ñu mă hdĭp ti Amêrik dih, kơ arăng hĭn. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn ayŏng tuôn bi dôk hŏng arăng ai. Ñu dua, mâo tuôn bi klah ôh. Hlăm thŭn 1952, ƀuôn arăng ai ngă nai, hlăm tô hđeh, ti ƀuôn Tân Bắc, huyện Lắk, mơ̆ng huyện Lắk, leh hĭn, tuôn ăt ti doi, nao mbĭt mơh. Ti ƀuôn tal tlâo, arăng ai, thŭn 1953, arăng ai, nao mŭt khăn Prăng. Dôk hlăm pôs kơ kđông, Ly Kham, ti čar Lao, tuôn ăt nao mbĭt mơh. Hlăm thŭn 1954, arăng ai dôk ti pôs khăn Prăng, kăp Săn Săk, hlăm iêu Vũng Tàu, arăng hĭn. Tuôn ăt bi nao mbĭt mơh. Hlăm ti anôk arăng ai kâo nao, tuôn kâo ăt nao mbĭt arăng ai msĕ mơh. Leh anăn thŭn 1956, phung Prăng wĭt kơ čar ñu pô. Tuôn arăng ai lŏ wĭt ti ƀuôn ñu pô. Ñu lŏ kŏ jing, kơ sang, ƀăng hma, pla nao kơ kuah, nao jing tui, jing lông ba, kơ čô. Truh ti thŭn 1964, thŭn 1965, ti arăng ai nao mŭt khăn Amêrik, mnuih Amêrik, truh ti ƀuôn Ê Nao, kŏ jing pôs ti khăn Lao Hên. Msĕ arăng ai nao mŭt khăn Amêrik, tuôn kâo ăt nao mbĭt mơh. Leh anăn hlăm thŭn 1966, hlăm truh kơ thŭn 1969. Amêrik ba mbĭt nao ñu ti pôs ti khăn ƀuôn Pling. Leh anăn hlăm thŭn 1969, hlăm truh kơ thŭn 1972. Amêrik lŏ mbĭt nao, ba mbĭt nao ti pôs ti khăn ƀuôn Briêng Krung, Briêng Êa Hleo, kơ mei hĭn. Kơ êma, hlăm thŭn 1973, truh kơ thŭn 1975. Tuôn arăng ai hdĭp ti ƀuôn. Arăng ai ngă khua lu, khua măt. Yuăn pia chủ tịch xã Ea Măt, Việt Minh jing thuộc thành phố Buôn Ma Thuột. Khua dŏng thŭn anei hĭn Yuăn pia iêu. Leh anăn thủ tướng Phnom Penh, thŭn tuôn ăt nao mbĭt msĕ mơh. Wăt tăm năm, thŭn năm 1975, truh kơ thŭn 1981. Jing arăng ai, arăng mă krư̆. Jing tuôn yơh rông ba, phung anak čô, kơ klei dleh dlan knap mñai. Hlăm thŭn dôk krư̆ arăng ai anăn. Arăng ai dôk hlăm sang war mnă, truh ti thŭn 1981 anăn, jing arăng pŏk kơ wĭt, hlăm sang mnă, jing arăng ai ñu. Arăng ai dôk, jing arăng ai mă tŭ klei đăo. Arăng ai dôk hlăm hră, jing mnuih Prăng, arăng mă tŭ klei đăo. Hŏk. Truh kơ thŭn 1946, thŭn 1940 anăn mâo klei bi êrâo klei đăo. Aduôn arăng ai, jing mă tŭ klei đăo, klei mrâo mrang jăk, Tin Lành. Anăn diñu lui hĕ hlăm klei đăo khŏk diñu anăn, ênuk diñu klei diñu Prăng anăn. Truh hlăm mlan 4 thŭn 1998, jing ƀăng ai, wĭt ti ƀuôn jăk Aê Diê, sa blư̆ dơ̆ng, bi klă hlăm aduôn, hlăm klei. Snăn truh ti hruê anei, hruê 8, mlan 8, thŭn 2020, jing hlăm aduôn, ƀăng ai kâo bi tuôm ti ƀuôn jăk Aê Diê, sa blư̆ dơ̆ng, leh anăn hlăm ala. Anăn klei Aê Diê, Aê Diê lač kơ tŭm, hlăm aduôn, hlăm aduôn anăn, klei jăk, klei jăk, klei jăk, Aê Diê. Snăn klei bi mni lač jăk Aê Diê, klei lač jăk Arôn, klei truh, klei hdĭp, hlăm ƀuôn Aê Diê, hlăm pamit ma diñu, jăk diñu găn hlăm klei hdĭp, ară anei. Snăn yơh, truh kơ hlăm aduôn anei, msĕ si nao mbĭt leh, hlăm Aê Diê, jăk Aê Diê. Anăn jing sa klei yuôm hăn kơ drei, drei đăo kơ Aê Diê, jih jang drei čiăng bi mnăn, bi mnăn kơ Aê Diê. Snăn yơh si ngă, klei drei ngă čiăng bi mnăn, bi mŭt hlăm Aê Diê. Kyua anăn mơ̆ng ară anei drei mâo klei hdĭp mrâo, klei bi mlih mrâo. Huĭdah mmông msĕ si hwil Aê Diê iêu leh drei anăn. Drei ăt dôk msĕ si hlăm klei bi ênguôt kơ anăn Aê Diê, dôk hlăm klei soh. Mmông anăn drei srăng tŭ klei phat kđi. Drei amâo dưi bi tuôm hŏng găp djuê, hŏng phung aê drei, hŏng phung jăk Aê Diê. Kyua anăn yơh hlăm klei hdĭp drei, drei răng, drei dôk jăk nanao hlăm klei đăo, čiăng kơ sa hruê êdei drei bi tuôm jih jang. Hŏng djiê leh hlăm kngan yang Aê Diê. Snăn drei bi mni lač jăk Aê Diê, snăn yơh aguah anei, êlâo kơ drei nao hdră hlăm klei kkuh mpŭ. Snăn yơh kâo jih jang drei kkuh mpŭ dơ̆ng, hlăm drei pŏk mrô mơ̆ng 246. Jih jang drei mơ̆ng sa êlan mbĭt.